Mae'r ystafell fyw drwy fan hyn. Steddwch. Bidwch a phoeni. Dwi wedi rhoi'r ci mewn ystafell arall. Diolch am wneud hynny. Iawn, gadewch i ni drafod beth mae SATC yn ei olygu eich cartref. Mae pob cartref yn wahanol, felly rydyn ni'n asesio'r cyflwr presennol. Gall gwelliannau wedyn gynnwys ceginau, ystafelloedd ymolchi, drysau neu ffenestri newydd, paneli solar, insuleiddio'r llofft ar waliau, system wrysogi newydd a mesuryddion glyfar. Bydd y newidiadau a wnawn ni yn gwneud eich cartref yn well ar gyfer eich iechyd, eich cysur a'ch diogelwch. Mae'n hegin ni'n hen ofnadw. Sy'n ni wrth fy modd da'n newydd. Byddai mwy o le i stori o bethau. Yr agor o sylcedi yn wych. Peidiwch â phoeni, bydd eich arolwg yn nodi hynny i gyd. Paned hyfryd. Gadewch i ni fynd i'ch gardd nesaf. Ydy SATC yn cynnwys yr ardd hefyd? Ydy, rydyn ni'n edrych ar eich mannau awr agored hefyd. Os hoffech gael rhagor o wybodaeth am Safonau Ansawdd Tai Cymru, cysylltwch â'ch landlord. Maen nhw wastad yna i helpu.